Ndemono mwancho morira sogotengera Kisii and Ndizi TV umurubiri bwe Chigosori na buna botambe nchenda mo Steven Captain 001 wamangana ye Chigosori egese Kisii and Ndizi TV na mangage ndrete torasangike boikirano kuraiga Kisii and Ndizi TV. Chigani maitana mangage ndreta seviti au ni maitaka solinega ndrete katia timu ya Tendere FC na Vogia kumu FC mea eligi ya Nyanza Regional League nimbe ginkobata na gotevanda kama chivu ayu na kega ndrete korwa segetia kyoto kwenda segetia kerikia Awendo Green Stadium yoso nero nega ndrete katia timu ya Shabana FC ekogeri wabone timu ya Migori Youth FC na wikira kereva enda half time nigo baringe makariyo gotabekana nimbe nkaranense mo endenya rekoranda kina kyamangana ndrete na nimbe ngotebike boikirano kurende asomore byo Chigosori na boko ndikere SMS gwetera mbere gwa screen ntavin korunse mo kedo kubati omorobeli korwa etimu yao yankau ntimu ki onyenense meri ya England etimu yao nereri nebringeri byo igoro yamangana lya rengete Chigosori na nimbe ngosoma ase chinga kinke igo chire bose nense mo ya Facebook agatonyera gwetera Ndizi TV News Digital eyunere page ya ito asomore byo live to kwenda sense mo ya YouTube Ndizi TV News na think wana mange abageni baitoberi tuko no baraiga se studio asenda chage no mogeni obegete yanga bune yembegete timaiti gose na kianya rekana gose coincidence gose ninki korende nguchake nsemo yani na bocha kaneri etali yao na andake nakyo konyorura ese urumwengu ye Chigosori samari tanguru kwa Liod ina lili etadio kuriera baada serira seke wane plan so ajo nkyo kuriera nkyo kuriera yete yani tu no choma nyama okay ngoro kuro enze miri goma gari ndigo maward kitutu masaba Nyamira County team ya nembe gete guru ku gropo ni team ya manyinga no ndoje no rero begete ni team ya manyinga yotogende kwenye support like ine team gutete Gusii chise mo chiri chiari goma ensemeri ari goma market ne wata batuteri abange kibareka team nyakere bari away korende chinga kiechecho nibatu mbata ni bwa Chigosori korwa ensemo ya Nyamira County nele rero iga tubata abange koru Nyamira batebya amange gori Chigosori chitara botebya rietari yao na ndakena kiore samana ye Chigosori na nche mbuya muno muralia samarieta ngoro ku Josephat Momanyi gichana nche ndo mwalimu ase skuru ya St. Teresa somo none gotoka ya Nyamira North na ekaronda ase binyoro kinyoro kyane gekoro kunga igina itambe ndo omorokyo monene wekerabu kya Muruga FC ekiya kokosori ase ebiminano bya Nyanza Regional League togotumeke geti ya kura bune geti yeto yanka Manche Maria Yunama ya tubata igabageni kuruensa mwa Rigoma Market Global Connections FC kuruensa mwa kura tubate Muruga FC bonsi nechitimu chinge ni chiasa ime Nyanza Regional League seboniga barase ntunda ya kabere igomba maitenga ye kuruto yokomege ime Nyanza Regional League korende tugoikese league yeyu ntobe tugokwanera amange ase chinga kibune chige tutarasanga amange ndaga nyanda kensemo ya kabere studio ratoroki chivicha kurwa segeti kerikia Awendo Green Stadium yokosori gati ya Migori Youth amone timu ya Shabana FC rakigati chivicha chirichia to ikeire kuruensemeri nabo kibabeire tayari nabo turanyare ko batugochisanga tumakonda nari turobireti asomoro birwe Chigosori
Mwachubere chino chibichoro cha masa ya mokoro nsemo yegeti gianka kia Migori unensemo ya Migori ndake gosori gati ya Shabana FC egendrete amone timu ya Migori witena wikiraboniga chita ekemeronge 5 nemo ne 568 minutes wikiraboniga ere makali tutara kwenda kende gyo sigoro ya chigosori chetire chia Shabana ne chichire bosio egosori egendrete akiura kwa nkiki ya kodre ya beire tense wikiraboniga ere makali yogo tabekana nche kulingana na mipira na bere inkora ya Shabana ekero Shabana wako mupira wawe koranga bago struggle sana eye bataranyara konyoro eriogo lya gwikira bone eye gerete bakabona iga batarabe gori lakini gende no kugena kwa nenga siriti ko lya gero kwega sabari nande na barabe bakubike gori mu mupira yo tarara ndake sema yayo rayo D ndake geti esebe ya Migori erina nsemo Shabana ya beire mono izoni ya eta no bagosori koru ensemeri ya Wendo Green Stadium nere gutuka ya Migori County ne chitimu chimanya ine sana kondo wikiraboni yankorore timu ya Migori Youth ere namba kianda wikiraboni ya ne chipointi 14 na Shabana FC tangaine wikiraboni gese chigosori ya gosori chigosori 12 na ndake bata chipointi 20 na isano ne amwe gosori yese ko bage kwenda makali ndake gosori yeye noro chande kumubina chotoka se gosori ya Shabana Migori Youth kirori mipira kurumeka Migori Youth nenya dekoreme ya Shabana sana yona kirori mipira rero asenji kero Shabana ere 0 zara concede gore nde yonzi that is a great achievement iko nimbo de kwegena ngoreta bare point ya yemo gose chidega chiri chabo chomo chiriyo ge chago chobe kachigori abo gichako bike gwegori ya yemo tanyaro buyiwa 1-0 anda kente bitoko kwanira mango mancho moriri anda kiketori kamangane okwanira league ya National Super League aso boime ndora na kiama chiwara abe korwa segetie kuna ngote bukorwa sensemende nige timu ya Bugia Kumu FC yanere kunye ikore timu ya Tendere FC chigori vere asegore amandeke gosori yaro birirero gosori yoka yaro birirero ime league ya Nyanza Regional League Zone A nandake gwetro bobuyo bwechire timu chiri chingeni chirichia so ile ya league ya Nyanza Regional League ase timu ya Bugia Kumu FC ya kurite buna namba 2 ya kurite buna namba 2 kurensema ya Kisii County League na Tendere kanyara qualify buna namba ya mukondere iga namba ya mu ikorirwe ne league more chitimu echibura na kiura cherese gichana chitimu echibere Tendere na Bugia Kumu tindara mupira obo ase season yeye na ekero bagete minirige na rengoro tatikagende kero wakorete namba ya mona namba 2 kuru ase account ya Kisii eye koro kingane chitimu chire chinkomu chiganderete gwetuma wono kero kwa nyoranga Tendere ya ngenge namba ya mukuru Kisii ya itiru na Bugia Kumu ase chigori bera ase ya mobuyo utariwe a difference ene mono igo pado na wakoranga chinguru mbage nganeti bone rigie gochaka tikatura bararangu fast rigie kare kwa ratorenga yoko nyaraba baikira ase aso standing silichete botoma yakora kuranga kitrasa koranga ni ngoro multa so yonde banyara bya gosore yunka gikaran korira igani gwe timu ya Bugia Kumu FC na rere inka na yanare kogenia timu ya Tendere FC wateva mugeni njo mwenyeji yapone na mwenyeji amepona kwa kweli baada ya timu ya Bugia Kumu FC kunyara konyorobo which point chiraba kwanya selike kondo mancho moriari to sanga mange igora regional league igora national super league korende na rego gotebya lyagende to sanya reko baga ese orongo rwa Gusii chinsabune chiga chenge cyo mancho moriari bona to kwanda ase Chigosori chechi skuru cyo bobundia cyaro biri kogosori gwe wiki iri yaeta tigasukigo chase wiki yenje nyara ko bachikogosori go asegeti kia Gusii Stadium ase chi technical institution 31
kurwa nsemo ya County sana ne mochira nsemo ya Nyanza, yune county ya Migori, county ya Homa Bay, county ya Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii, chobra na ime Gusii Stadium na Chigosori chiabo chia regional chechi skuru echo ase chiskuru kuro yorongo rwa Gusii na chirocho chiaba chinyinge tubate technical institution yeri ragia tubate Keroka technical institution gatie chinde na igete nseme yo ngakwarga ne dioro boti vene mwana ritukuri tangani rie Chigosori echo nigo riari ritukuri tangani rie Chigosori chechi skuru chobo bundia echi chasukiwa bose okorwe wiki ya eta asi skuru ya 30 yemo korwa orogongo rwa Nyanza chaumira na ime ya Gusii Stadium. So abantu bachire ange gaiga banyarire kumanya chi college chi awao ngai chiberete ria kabere promote tore biashara gaiga sincho boni ga abantu bacha bana ngo bari chindagera ao korwa iga se town ya Gusii ria gatatu gitie kitu ki stadium ngo yakandira kere tore karatoko shirika city sport yechi bona bochi basi chiko konya se renovate stadium. Tumechagua Kisii maana Kisii ni the home of long distance runners kwa Nyanza region. Na tunajua kwamba hata unajua kwamba kwa mashindano ya kimataifa Kisii imetoa washindani ambao wakimbiaji ambao ni wa kimataifa. Therefore tukileta Kisii ndio watu tunaleta wale wanaweza kuangalia wengi. Namba 2 ni wachezaji wengi, wakimbiaji wengi watapatikana katika ile njia ya kutafuta zile talanta. Rero gatiemere mu Chigosori ya Roveiri na muna shot put, javelin, triple jump, high jump amona mamnyoka menge na alia matambe. Kuna challenge moja ya kwamba track tunatumia ni track ya kimataifa. Na sasa wachezaji wengi wametrain kwa nyasi na maram, wamegundua kwamba hii track ni moto, hauwezi kimbia na miguu. Na pia ukianguka unaumia. Hiyo ni something kama ambao wanatengeza events, tunaanza kutrain our athletes kwa track ambazo ni za kimataifa. But viwango vimekuwa vya juu, maana yake nimeona ukikimbia 100 meters, 200 meters, 400 meters, 800 meters, ni kuonyesha kwamba they are running on a very high standard. Chikole chinchiroro chi abaire chigoshiriki chi airira abana na Keroka ya Amerike gutwara abana bakogenda makachise chesko bitero bontor maega gekogera ntuna bakemaega twachaka lakini naitwa abana baito baikire nationals na ndipo niga toche twaraira abana batari bake bakwenda ku represent college chitu chi nationals nechikole chini chinke ndoche mkotema tema bari. Tuna bahati kama Lake Region, maana tuna sehemu mbili za Lake Region. Tuna sehemu za Kisii na sehemu za Nyanza. Upande wa Nyanza wazuri sana kwa short distance na field events. Upande wa Kisii ni wazuri sana kwa middle distance na long distance. Kwa mashindano ya kimataifa wanafanya vyema zaidi sababu tunatoa wakimbiaji ambao wana talanta kuu ambao tunaweza kuona kwamba kwa mataifa kama Helen Obiri ametoka Kisii. Kusema kwamba tuna great talent ambayo iko Nyanza. Serikali enene nigo yasabirwo ciremero berie Chigosori imechi skuru chobo bundia eligo ikera na korere biegwa bya Bagosori. Katika kila county kuwe na an athletics academy au kuwe na akademia ya kufundisha wakimbiaji. Sababu tukiwa na akademia hiyo itafundisha watu tunaita kwamba kutrain kwa physical fitness, kutrain kwa speed and finishing, kutrain katika ile njia ya tactics kwa kukimbia mbio ndefu. We need athletics academy kwa kila county. Rero nigo riabeire rituko ritanganirie Chigosori chechi technical institutions ase banyarire kwamirerania ase Chigosori ao asa boikoru chinsemo ao baranyore tiketi ya masayemo kwenda ase Chigosori echekerengo kia nationals koripoteria Ndizi TV korwa igase geti kia Gusii Stadium iritaria nende Steven Captain 001. Ndake torore chibiche chukuru Chigosori echo china Chigosori chira chikwenda kimara bari baguchikwenda nsemeri ya nationals Chigosori cha technical institutions na ndake bali barakori buya basose kyombekeri gya AK ndake kadokole Chigosori bune chiga no tokonyora Bagosori bechimbiro korwa no tokonyora Bagosori no nyebe nkoyo nguru simoni ko technical institutions ingencho Chigosori bune chi neriri muhimu ye Chigosori bune chiga neringa nkonyara tore konyora buna ntukochesna to ikoro twanyora baki bari barabaya twanya kungusana nyina omwe babire batatu bane bako mupira
Kuna omocha ni otage bitie bieto bya regional league na boko nyora wanafunzi mbali kuruchi technical institute bakaba biro batatega awagere birabo mbali kwa iko na ase chimbero na bogocha kwanyora ngambale bagocha bamnyokera na nense ite ya Kenya bali chi technical institute go Chigosori bune chigene chingi ya chiri na ndenko ko ne bojira chikoches na bali batenete Chigosori mbali konyora abagosori abaya abako bakugwakirisha ebitengo mbali. Ndake sema ya ora yoditi manyakoro nsema eri ya Nyamira katie chiteko institutions chirimo gochengera nchirichi na ndaki ngirikera akorwe linde ebiwe me technical institutions bijanye gosiru ne serikali. Mose ngokwanira about football junior ndi concerned mon ona mucho okero kakari ndobwate institute go kuketi ndo team chire around galti nyingi chibata basora ngeko ruketi igo ne gendekere kiamona se team bari kwenda kuriya bakosori andegera bare school ga maybe nyara bare training iri isaini yo maybe to sava serikali invest more in institutions at least ebego binyari ukina ndake chinga keche chingorera nsemeri ya Facebook maro bagende kubwatio morobere na igani ndoche Evelyn Atuma ateba tuko pamoja ndani ya show Captain 001 ndoche ga Michelle Kerubo agoteba every team I wish the best. Michelle esenko yo ibindira vinga buna siasa na vinga buna matera 50-50 teyo wanchite yo situ wanchite ote abuna wanchite Manchester wando gancha Chelsea oikocha ole ya motive Michelle Kerubo every team I wish the best team itinchiri chichiri onegete korende bina nsema ya Facebook ndoche badi bagandrete go tubwatia na nimbe yinko bwati chi comment chaina nseme yuna ibirenge libino ndena bogo sange ibirenge libia wase ko sori gendrete gati ya Migori Youth FC ko sori amone timu ya Shabana FC torandake timu ya Shabana FC maiga yogo siri chiko sori ibere chibwate kanete andake edit kulalo ne alikuli kama chibwa mayana boko ndikera yonsi wetera emetandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na ensemo ye namba itere gurabu SMS line na boko torikera na andake kuna chachibesa kawaida andake onyare gosange birengari ya muna itu ndako manchibole magaye Chigosori tucha technical institutions kunyara koba chikwera aba buyimbale ngororo na vali batanya ndakora buyambale ngororo na ndake se ritukulia kabere na kubwatire tibe na korora ndake gatinga atia skuru kichia kolete buya na bali ba kolete buya tanda nsema ya kabere studio torena Chigosori echuchia technical institutions ensemo ya Nyanza chate ko bachikwera segeti ya Gusii Stadium. Inse ya matukabere niko Chigosori chechi skuru chobo bunde chiagendera ligwa segeti ya Gusii Stadium go ikomo elioye. Mashindano imekuwa sawa, matayarisho yalikuwa sawa kabisa na maandalizi sasa imekuwa sawa. Hata mashindano yenyewe tulianza jana na mpaka wa leo tunakaribia hata kumaliza. Tumeona hali ni ya juu na competition pia iko juu kabisa. Lakini katika vyuo vyetu vingine tunasema Nyanza competition iko tight na tunawangoja katika nationals. Ababuya sebirengo ao niko banyore biegwa ne bikombe asegati ya bale twasanga nabo kurwa chiskuru ao bagokero bubuyi bwabo. I participated in discus boys and I emerged to be position 1. So I'm targeting so that in our final ile national level so that I can proceed and go to AK trials. Race umekuja imekuwa kali lakini we thank God we manage. Labda nini ile ilikuwa outstanding kwenu kuwa na good features na kumaliza vizuri? Challenge tumeona hatuja train ya kutosha. Tumepewa less days to train but we thank our coach tumemanage. Abari gani be Chigosori chinigo baisanekire na machibu alikiwa sentundeye ekiorokererio buna Chigosori chiakinire mechi skuru korwa Rugongo rwa Nyanza. Nasoma Mawego TTI. Nilikuwa nacheza high jump. Nikacheza vizuri. Na nataka kuambia wenye wanatazama hivi. Ukicheza kwa player unaweza cheza uende mbali sana. Saa hii tutaenda mbali, tutatoka Gusii tuende AK. Sasa nawaomba tena nawatakia kila laheri
Naitwa Ombija Felix kutoka Ramogi Institute of Advanced Technology in Kisumu. I was participating in 1500 meters. Though I trained well, everything was okay. I only had a challenge in managing my time, but it was actually good. I think I had the best time. I had 3.68, and I think that is the best. So I'm trying to work so hard so that I can go and adjust in my time in the national level, and also hope that I'll go to the Team Kenya. I'll make the Team Kenya. magega yo kwera kwa marigania Chigosori cha Great Lakes Region ese chiskuru chobo bunde aiga segeti kya Gusii Stadium niga barigani ba ama merania abanyare oteba buna nige bire bye kerengo keigo rase babwato gosemeli buna ase Chigosori eche kerengo keri kya Nationals chiskuru kurwa seseme ya Nyanza nyare gokoria buya ko reporter ya Ndizi TV kurwa aiga segeti kya Gusii Stadium eretariane Ndemo Steven Captain 001 Mancho mwira ba magana renge igasa Chigosori echina angwa igwanda ke omotere gosomo nyakero gwe Chigosori cha otebanda ke gatieme chandanda ke aba vena Chigosori chuna sanda ke mbara nara ba chiskuru chinyinge chibwati tatan track yo kunyara kwa bakominyokera na ense mwanya miriri mokorwa getinke iyo ke bwati tatan track rera minyokeru andake time dio sinena rekoba AI opener andake erinde evi chika unsene kinjibate eviti buna biriko na kibuna se nationals eviti mbiri studies chaigore gwe konyora no mochanda ndake abana ba train wetero bonyansi bakonde sama shindano banda tatanda kumaka naro cha bandi bakomyoka n'Chisogisi asege egetikire ke gusaba sana kare komyoka n'Chisogisi utachete inse iganda ke ndinke keliora yaro kurego ya EVT na capacity building kwani kivuna chiskuru chaito nchire well exposed ne Chigosori buna chichire buna javelin discus high jump triple jump ese chiskuru eto rayodi according to EVT unenza Nyamira ndo ati stadium so far ona nge gosabe county government ya Nyamira mba watu murobe bongorosi manga timidinga yebe ke to at least but no regeti ekema at least kera bana bega banyar ba go practice banyar ba banari tegeti ke bakwenda ase komnyoka ase keminano banyar banari tegeti ke andake chinerengere via yerayo die mubata nikorwa se timu ya Global Connections FC para ndo chega mokombori Shabana FC na kigendrete chinsanke ko nimbe ngurira ri andake kaiya gosori ya ikeire se kiraboni gan nimetechita ikachirichi omwere bakoro ka dying minutes turo chigo cha se Chigosori chirigo se fagi type kuna ringo tebya magosori agendrete ese gosori gatia Migori Youth na Shabana FC se Chigosori chendunda ikobi na kabere imea eligi ya National Super League kondo chukora mwana yaringete Chigosori echi skuru chebo bunde of technical institutions umwana rona umireta sege enseme lianda kokosori Chigosori sano na Chigosori echi sano akaba na mbeyemo Chigosori nye nero kwete number 1 musubati Chigosori nye gatia begosori ya high jump egosori ya javelin egosori ya high jump egosori ya javelin andake gastie Chigosori chinde anyatokobaga gukora buya tonde sema ya kabere studio to igwandake Beatrice ngikari yabatekya gotebo mwana kuru ensemo ya Nyamache kona gosoma sikuru chobo bundia enseme ya Nyanza esa marita na ngoro ku Beatrice yo makorinde seito Nyamache chiefs kambi igongo somese technical ya Magwego Institute bono no tuara ese athletics yarenga yo mwako yiga na tu achakire region Kisii Gusii Stadium bono actually ngo kole bintu mono ngo kolande field defense kurma bina bikolire site ngabogo yigoronga talitimo abona ire tena mbeyamo ande kurwa abuna bana chitinga kora triple jump nero ngabuguli na mbeyamo boy gonga kola long jump nero mbuguli tina mbeyamo ngakola high jump nero na mbuguli tina mbeyamo ne discuss no mbwate nero na buguli namba ibere ngwakera Nyasaye mbuya mono ese yonsi na kolire nande ntagete ko banikale chinga onde bwansi omusawira ali bwate talent tiago tike talent yawe go chinse to kumanyirira mambi Nyasara abange butsuwawo abande mbarangi omuntu akobanga njenjiko kole bintu birigo senje ntume nje ine talent yane mbwate njina no komnyoka ngomnyokande honestly geto somutio na kolire buya ande ndoche bono nga Yesu ndwanerire bono ikento ikonga moyongeri nga masoesi amange musekero ndi school ninga nchetekero na ruri class chinsa chia saa 10 kogenda ande na kora masoesi akeigo kora kanena no mupira boni bisese ibiringo kora akeigo nabokonyola sometimes na bigo nkonya bono kono no mubiro gusuire na bongo tuma
taringa kintangani ila be na bere kogenda ande bakabona round yebuna bona ontagete na ndingende eke iyo ko athletics kenyiri akabere national arango genda ande kurubuna ande primary secondary baka college buna na ikire gabona genzo sintagete kogenda ante gete kogenda eke na inje ndake vile vengeri vyo musfati na ndake saba iskivara iskari wana ndake na boko nyara kwa babu yase gusuri etane tia ya mo gwetera kobeko mokina gwetuma na ingori ndake ensemo biti binde me National Super League ikiraboniga chita ikatigarite isatu egosori gatia Migori Youth na Shabana FC nyare ko bagekora ikiraboniga egosori yere makari yo gotabeka na segeti kende nigo etimi ya darajani go ikiraboniga erebosio guria ya masivo saya gosori range chita ikemero 5 na 2 na 5 asaba kwa sori amone timu ya Kibera Black taso ikiraboni gere namba 2 ndaka machiwara abamaya gochia sa turive timu ya Shabana FC Gusii FC esekoba gekore okurende ndaka echungatie Chigosori chiri chigendrete korwa se EBT au ingwenda semeri ya SMS line ndo chaiga Eric Onchari korwa nsemo ya Nyaviemba nkaya iga Eric korwa nsemo ya Nyaviemba. I'm watching you one-on-one, wishing all participants from Keti all the best, be blessed. Karauti ava Keti yure Keroka Technical Training Institute. Anake wate mkubati yure nkoyo sana na Keti dosenja kinaye nini coach we timu ya Muruga FC Gichana. Eko wate vigori ya Keroka Technical Institution desenga njo ensemeri ya Gusii Stadium. Neri yagu etange chigoso lichiama minyoko yako letibu ya sana gati chisuti yako letibu ya sana esensemo ya Nyanza. Keti ne yere Keroka Technical Training Institute ne institute yerengi yase amangana ye Chigosori asenga njo kungana unalina ikawa tebya ritangani abaki abange no nyamba baba ko mupira kitimu kinyenge kya regional league ase global era yamo yabo cyabo kinene na the Pirates FC ngo rusibara abaki oro banda ko baba konya igo ye koroka ngase school yo koranga nko abakaraba abanafunzi byo bari aben koroka kitari ndicyabo na toko ni kare chi institute kinde cyonse na kiro cyo cyikwa abanafunzi bari barora amabaga bakora kitari ndicyabo igakogara na betare mambe ndoka naranga yakonyira ndake evrengeri byaye Josephat Gichana umoroke banebwe timu ya Muruga FC na ensemo ya Facebook locha iga Samuel Ntabo awate abuna kurwa ensemo ya Ekerubo Matundura Cultural. I'm following you live oyo amekaina buna Samuel Ntabo gatia abali bari kirechi mes ensemeri ya Facebook live iganda konyo gogonete kubwate murubiro na bunyara gusanga evrengeri byao amo 9 tuchenga kichomo chibona tutia na mangana ya rengete Chigosori cha technical institutions Chigosori cha maminyoko twenda seligi ya Nyanza Regional League gatia ligi ebatu mungso sana nere ligi yoke korenta amo aba bwata ni korwa nsemo ya Kisii County na Nyamira County ase ligi yemo na mona keren kwanera zone A ekoreta abo bonsi ya mokorende wikira boniga nero ligi mode mwabire ntunda ya kabere mubate experience yekenge nake tofauti kirora tebe kwaro lira sentunde ya Nyanza Regional League okolenga na season ya eta rayodi koding tunde ya sai kero to akolte ya last we were expecting tunde ya team joji maybe joji go top so joji kolte competition kyanga team isatu ya renge bo machoge group na muru but sai and same dona weekend rete to nyoer some surprises baka to anyate kokokani bona sai ligi sai na ngongu ya la season yo sai team endurance mabeko win iganda ke ata ya onchore iri wa meri wanyande kobe korenda eko digira ku arake bekire kwanza inaro chikoza surprises chiagu wa gitara nge Chigosori isato kwantara rabo wipi akira tebe ligi yago chake iraye una Muruga FC kwanza tiganda ko na ko rusiri ko sagu Chigosori isato na nyara ko biya Chigosori niwe iko apologize nende achite nende bwangu iko manjo murigereri acha kara asali ari beaten run ne Chigosori entangani okay bono mupira noro no kutwarora mangana ayo tuagete simuri ya renga bengiye ekaba competitive tukagende break ya renge emetinyange etatu ono within this break ya mangana na manga kwa igongo nyakwebanga turi nande last weekend into a wineti orenga wikera wona igasa abagwatani bari bamuruga one spinda batebinga wikera wona gantu kuchiko to goitimo pira no last weekend era gote abanti mukimwa ikorete for the sake of coordinate clarity weekend ya rete Jumapili na renge Nyamaiya na rewa Nyamira United abuna sege tinta nyakubu igekero na ikiro ro arininga
Baje barengote na kete betu chakora ninje mode federation gwetera abonyasani tubachinjire geti yenga korukura bande nyama yeso nyama yambali goitu na kina bara bwe league unbeaten yese kwa peketi kya boyenga korende raudi na manga chinjire asobote ne bwe league ya Nyanza Regional League torore for the first time a program ile mekana buna FIFA Connect ere ko bage ko ba introduced torora ndake ama chikuka kubwati kumono sana kwana kibuna chitimu chagareri kominanya na chichoro rase league na changes kichiri chinda kyo tebigori ya changes ye chino chiri chinde kwa rolire watrobote na ribori bwa FKF asentunde according to Sai nguru ashukuru na federation jula season you are struggling about amangana ye chikadi ndo agete season ye first league ngi mana season to kwa tikadi no lakini Sai at least kile team ngwa kile ne chikadi ando wajo to wonjere na FIFA Connect ile kuchire player as a system ebe kanya na ile just at somewhere you can do nyareke ukani hapa pending ikatili saa ingo te as a federation ba korra ritu akani tukula season ba korro bonjere ase ka na wele point intangani ndake kereva ko sake kombaro raba yani baso ase liga yuna amone team ya Geteni FC chigatie chitimu chinge ne buna Kisii yana rautire chitimu buna bogia kumu FC Tendere FC Shiny Stars na sema Nyamira de kigati chitimu buna Burabu Sundowns amo ne timu manyeka ine buna Geteni FC koruchinse mo chirichi yake virichi andake nasta gatena barabu na uba kangerera buna ndake igoro ya bunege koroto gekomiga ase liga ya Nyanza Regional League twende sema ya kabere studio tusangenere Charles Captain we timu ya Geteni FC Samuel Tangro ku Charles Obiri magoma captain ya club kya Geteni Football Club club ke kurugia gachagete mwaka 2021 kya chagete mwaka 2000 lakini mwaka 2021 kikasoa se league ku sub county league na bogia ageto mupira buya kikaita timu chonsi ipi 2022 kikasoa county league. County league naro kia tembere kikaita chitimu chonsi bi, toita chitimu chonsi bi. 2023 ye poni ke tosa etasa kurunga lichonos. Ekera bekia Geteni no kereiga kiaberi godora challenge nyingi sana. Since ya chagete kuru sub county mpaka saya sige Geteni chonos. Ya tore chishida chinyinge in terms of finance. Mbabu atikende anyway. Nelinga some officials bako yi amebuko sama oke mebuko ya baro sibo silingi bobere botato wakonyere kirabu eke nto bwate binde binge kirabu eke kanetie like now una empira kirabu ngebwati ngebwati bindo bikoro kunga training kids ngebwati geti kereki ya kera kego traineri lakini ngotema kere bono asi challenge chekere chabere chinyinge mono nelinga bono asinjono no aseke tochi asa regionals lefari finero takere wakana ye betere tintoma iti astokorusi nelinga bono etoteke mete abaiboli baito chaga no bawo chabato konya na some vicious na bawo chabato konya bakana 2000 per game andaka buna ba wasori korwa timu ya Geteni FC ni matani chikwa abega nto bata studio bakwa ne rego abune ko doge komiga chitimu western kibiri baga neti kona chinga keji echo na betingo sangana ndina bwata ni banda se timu eyu ababwa toko boli kwa bene go jase kyombe keriki ko ra go siketene tenko yo ne ligi eyu Football Kenya Federation amona bote rigwe Chigosori imeya county ya Nyamira biamono Jengoro ki Jospat Mawa niko ende team manager ye club kya Geteni. Oko saba kwane muna toa kwana mangana manga senge team ye club yeto niongo sabanga FKF ya Nyamira. Tuabere toko chanda kai mechanda tinga kichinyinge ko sub county league tutari konyora support etakeire challenges nyinge mipira nyone uniform okonyora ngani gotogweta chera kwanyora ngani gotogwate gasiere nkong okosaba kwane yare konyarekana FKF munyara kwa mogo to support ya sebira bwebiga togwaka country ya mona regional amona sub county egere tunyara ko tokonyora obokony wechi bese twanyora obokony wechi uniform twanyora obokony fen wechi post goal twanyora we mipira ni obanya kwa boko tokonya na ndanyara kwa boko kuimukia etach talent chinyinge chirase Nyamira county amona Kisii county abagosoni bara abange nande batete kwa kumupira kina senge njyo koborwa bwechi bese amone binde bago traineri na kokonyora nga abange okonyora nga isajinde basoire bajire kunywa maru na konyora nga basoire obosali obonge lakini moisa ko tokonya tonyore njera yo konyore binde yaba mura bago trainer nande bakumupira na bakonyora nga isajinde na inwa abanyene mwago kiuge mwachirege kurige ryo mupira amona aba mura abango obosali bwasirire egere tunyaka bato kuimukia Kenya yetu igoro
mabira ase ligi ye marore mechande rororo aka tuwe chitimu chinga ni chiwasa chote bana ke ko tongo migakere na serikali yakonya kurende nonye numwasabire mono kurende ligi ye hope se tunjo roro go seguika bwe kwere mbaka omweri ono mepire ya Kenya esengencho tingo ntoko kombe aga na chirigi chichinde cha Europe aiga mostly abantu muramo okonye timu bari mochwali bina barayoro esengencho serikali itoka ranga nerel raktant yake peraswa kwa mwa support ki ebirawe tobate ne sports mbari yone changamoto ene bono una chikaunti chetu ni kiro chinchiri wiring support chikore ni chetu korende ngenda wingore ne gama shabiki to muyamono ni manyetenga no global gaiga Nyamuru gari most ya mashabiki na haraka bagawa support timu cyane kwa chiwe kaso mupira cyabwa na ndikia cyagendera kwaka andake evirenge divya sawa saba timu njiri libo konyu ko Rwanda ose sikoro muntu mungao abara yawe timu abagosori yabu amate ye timu ejo nabati oteribaye abura barasire timu nande ko genda ndake timu itigo saye buna rayodi ngo support evirenge liye bigose omugano global no mungao samwana ye timu gosiro chembo de virenge bibere kerengere etangani Mugwana about say support federation nya support kila team but ne korete platform team Jones kya kumupira tena ngo saba federation at least league sponsor ore yemo etenda mangana ichidef chok etim yamanya ye weekend tuka ngo digine chifair ye gasmo ye getia kumupira ye iran egende kendi yakabere kerobate team about Kenya aga ne konyori platform at least exposure aba kosebanya tikona team chinse chawa awa anya waka kumupira like I am very happy mo kosa na royo mokoru orengo kariga mama shinani orengo wakuru enze me chats achete lative trials ngedana gandrete bia maybe na janyo chance wako mose yakuru ku tegis yo ngosa bana fans mbaro sa kokonya team tilisigeria ke babo ato yo aru 10 na aru 20 banyare ko team ikonyeli team azo mupia onte team geria nyore fair ndige maybe give bata shida za team andake virenge bya bana chauna captain 001 anyare ko savandake fans be team manyete abagosori nabake kibaenda mono nemero ngitata se team ende yonsi apatenele nabake kibaenda sana niko mina sana se team ende yonsi korende fans chinamba chino ne chinyinge sana mugo chanda gusira chi team igo mwise kwena kivuna team eri no mwanchete kebwate gosori ya inga na botanyale china buno bakonyanchete na botanyale chinguru cyo kwande gosori yabo yawe senchera nyare ko ba ale nura tole merobeli emenge korende sawosori babwate ya inga oikira bara ibabona bateneli babo otiga misini yao otigeri itoke yao amisini chonsi pikwanya reko bagokuru abakoneke timwe yao kerere nkaki yagosori buya yaba gokirie se weekend utarachi ande yakoko kirinkabu echikwarure chingekere bareka batumeke bagende isiko baribuka bakora naende mubasire nabonya kwandira chitimu cheito chiraiga umusigo turanyara ko bagoko baritoera ne chitimu cyarira ko bachikogenderera andake mechando ya gekete gabonya kuriye libunanda kama savanya rekorwa kurwa sekombegia football Kenya Federation nanda kaba teneli gusukichi go soriense ya Facebook gati abari bagendete gusanga na itu nindo chaiga Clau Nyakezi anasema kwamba ako pamoja nasi hapa Ndizi TV. Huyo ni Clau Nyakezi. Ndocha iga Collins Metobo anasema ya Facebook yote abuna kurwa Nairobi kahawa wendani. I am following you live. Moruga FC versus Global Connection FC is gonna be lit. See you tomorrow at Kura Primary School. Andako yon Collins Metobo ndai no so ase go sore yuaso bangese nche birongo nyago sukabire mambia go sore nero renkongu gatia team ya Moruga FC ranyare ko bagie kogenia team ya Global Connections the union semeri ya Kura ego sore ritanga ni tutara kwanira go sore historia ya inola season home and away na kiarenge erineri yakata tutugo chikomera na Global Connection na rayo dino musani omokomusani Global na basani bane bari lakini egaro yegera segeti unaritukoria mambi obosani ubutokora obeka kana season ya era na kitomera na ritangani korumaga to participate ile country lakini chipuru etaboti mupiro mutangani to ayo agete kura ngorenga nande almost umwaka warire to achete makarie esira se 0 omupiro kabere na achete Rigoma, abana achoberete radio dingo. Kamo jeranga mwaka ibere ase bosa. Igo head to head imoengerete tarambe kana ne gorna ne yego. What a clean sheet.
Mwanche buri no goto wa mato bech timu chia ko ranse meri ya Nyamira na Kirago kwana yenyora izoni yaeta Muruga FC yakore ligi namba 5 ase timu ya Global Connections yakora namba 5 nemo timu chitobwata igaibere nero ne timu namba 1 na namba 2 korwa sense meri ya Nyamira tokorira se ligi ya Nyanza Regional League tokobwati results chirichia la season nawe taberuka Nyamira 001 no Nyamira 002 konde wikiraboniga Nyamira 002 neke na 002 baka se league standing wikiraboniga namba 2 egosuri ya mambite tose mwanchuri tibintu binde kwana kibuna ndake muchitora your first ever historic outstanding win against Muruga FC. Asante sana. Kagete no rai no maita sasa ya sio tu ase formation tu ase ikina sina nyayo kwa formation tu sai sai ndore biyake ko commercial la season ko ino tempo standing ndore namba 2 but ite ko gera maybe to juita ase Muruga ni sai to aprani lo mpiro ino karo mkongu sana sedit ko ri tangani to kwa Muruga chiori te nyinge sana ande yin tingete so never dapi Mete tapia kwa wasene gore. Ndabi mante close. Ngase ndi gore amambi paka baje bakure. No ara masabi ke bako support ndo jama barata mavange sana. Prediction yao. Correct score. Correct score. Saa 5-0. Pancho manje tini ko kwana. 5-0 na gibi devyo mete vile online mwancho murigereri. Na mete kubera anda next week to bori na ki ni ngote to bori mo. Correct score yao. Correct score. Senganje global te gofunga Muruga. Ande njenda abogira yodi bikayo kwenye ko West FM na bari FM baratigara keroka yakora mambi babo cyane ndi bayitubera ne bagukura ku kisobo anje muri yago te babuna ndake team ya Global etigare sere senganjo necha kegocha wakitaka ni bao mbili wasipotaka ni wokova ya bao mbili andake wono bachore ngere kiek yakiranyare ko bakonya gochibose kurenda ikiraboniga na chebanya te ko babakora bekonde sengenjo yebiro gati ko sori chindo chiro beiriri tukoria mambi ya CVT au to bate ko sori gati ya Shiny Stars amona nyanse ngondae oyo mobo kro montante bya machibwa se ko sori ya yemo ndako takana era yodi Shiny Stars ngochiko bere ko sori ko geni timu ya Nyansiongo Township mo winaro Kagori geti geri na akina Shiny Stars geti geri kiabo mbage maedo na bawo getumeka iyo Nyansengo bande be bangete at least wate mosu ya churi mba guchinyinge igomo bwini Shiny Stars Shiny Stars yo bubu ebrengere libia yense mende ndio chego sori gatia Getari FC na yale ko sori amone timu ya Borabu Sundowns na kaneko lile avance na bagania se ligue ya mwana ko ruanse meri ya Nyamira ego sori racha Chinsa Kianda ego sori ya Shiny Stars na Nyansiongo racha ke saa 7 korende ego sori ya Getari na Borabu Sundowns saa 9 karangulire Borabu Sundowns kare geti kanya mayase ko chwa ki Getari echine chitimu ibere cyaje tikingenda kini okoranga chibata makari sana lo chenga na bompiro yora agende mopira gati ya Getari na Borabu Sundowns ukiraboni ya Getari namba 5 na timu ya Borabu Sundowns yeto mente sana bakire igoro ya timu ya Muruga FC ere namba 4 omwage nochira na mamioto sana eko sori endense meri ya Getembe Kisii Industrial nyare kogeni timu ya The Pirates na timu ndanyiroke bwana Nyamira 003 based on last season Kisii Industrial The Pirates Kirogoge Kisii Industrial na girenero kunyare giti kere meza at least kere frat asigi kere frat mabenya yake ko chanda sana na kirogoge mpira Pirates waka power play owichiro woka iyo bana sema mpira oyu na ile The Pirates win Kwaje vere karata ndaki nugo ichori go sekindo che The Pirates nere goro ya Kisii Industrial ego sori ndero beri kuria mambire tipinero yetomire sana tatebe ya change sana se branding yabo structures chiabo communications chiabo sentunde yene timu ya Kineni FC nero chiko nere timu nero wole nere go kora branding sana timu ya Bomachoge Borabu FC ego sori ranyare koba enkongu nere ase ego sori yandaki esemeria ensoko Green Stadium Kineni Bomachoge Borabu FC na ya kutokwera nere umangonge ina njengwa re sawa na wate interest yo mwancho mulema tena yuko kenye interest na shares njoro na utwale interest uche game yeye tiatarore ego sori ya Kineni na Bomachoge Borabu ekine chitimu ibere chiwa ko mupira ogeta bauti ngatora tebe ngabutuko na mugaso Kineni is the Stock City no ligi season yeye Inkiomete ba Stock City mate rense meri ya championship ninkiomete rote bana rote Stock City barimo mwaka bwatirire ngo yoko rwase miaka ya magange miaka 7 ya ile kama mate Stock City ya gakiro mupira oribo waka togende
wabeke basi wao kubeke gori yemo na bera bakonsana kubeke gori bangagite yemo ariye kambura nabo machoge na barabo ngo yogo bagwa gori go pembeleza karo konya chitimu biri jwa kaya mego pembeleza yende waka togende karo ange yogo pembeleza na bera nyara bage kwenge jebono onko etimu yanke advantage 1-0 na kina ngo kwate bengeria se Gusii ye se Gusii yeyu kero kurigire like two matches wakire go previous kumachoba nyari waka imepire tatu nero batanga ni tepo sai mpira mutano kabwane cyo chinyenge to expect mipira yenda to chimundu ko bane cyo chinyenge but mipira yebere babere bagustruggle mara eki mipira last baka na tendere panyanda konyore deka 89 na kinani kero bare sobo kenegeti ngate jenai na ke maete igo sumo piro kinene mabera abwe go sedru the worst kinene konyora the worst nedru tego ikoruaro ngithikeria mwanchumurireria ndake birengereri byabo na bwaba manyivense meria Nyanza Regional League akunya gwasange birengereri byabo na litkuria mambi gati cyo solo kino kiroberia Meria Division 2 erantu bata solo Meria Nyamira ko gati timu ya White Hats FC bakwero kabone nkoro yabo ne ndavuse White Hat FC na nyare ko bage ko Gusii na kogeni timu ya Gucha Youth FC na ero timu ya nyara go kina ya batie ko Meria Regional League na Gusii ya Div 2 andake na butuko ko predictions chaita sia Gusii to Gusii ya National Super League. White Hat Gucha Gucha na bera abwe osoge ndedu White Hat Gucha kero kuri giti Kenya mirako manje no kara magoso White Hat ko beke gori no rugenda nyirire ruguruga yimi brand pino kwenda yongoza bagucha mimi bakoja kwenda wewe mkimipire mingi ne gari nera nyako pakonya mpiro yo mambi and hata wisa se dapi kinosema kenya konya kana se dapi I think experience kia timu ya Gucha tupika senje timu ya White Hat FC nero kada timu chibate experience sana se ligi na kirikuli kwa experience ndo arojenga ki timu ya etiko senetani timu ya Gucha Youth FC baga solita mone timu ya Sportif Nyabururu ensemo ya Nyamache Sportif Nyabururu kanyara kwera chi point 3 White Hat na Sportif timu chibanya ine sana se ligi ye igone asoleta benda isi sana korende litkolia mambi tomera ensemo ya Nyamira Counties bengo bwatia kwa sori ya yugati ya White Hat FC amo ne timu ya Gucha Youth FC ensemo ya Facebook ndo chaiga Blessed Mom agoteba buna pamoja kama kawa mbya mono Blessed Mom twende Zablon Zalo Okoza Zablon Zalo Okoza elitaria unetang twist star gete kolende wikandie komerere na rekoli nyora buya ate abuna bogirango mate niko tuned in kwani abantu babogirango nkagerite yebogirango ya South Mugirango nyara koba gokoba kwani umwacho murireri ajungati yali agendete ko ruchinse mochiri chia Nyanza Regional League na chibono ingakendaga nitunyare gosuka mitabendi ninyare kokolire ime National Super League ningikengendete kundentara reko sori ya Shabana FC buna nyare koba gekoera andake weekend yaita ntu atware Gusii ya Gusii derby na Gusii area andake rongorwa Gusii maite derby ngoletera kwa DCN nkoyo kale tukora Gurma ya FC na team area FC Leopards Chigosori ase mashemeji derby kwa ture awareness ngobere na Nairobi ngime Gusii na eroro na Gusii aiga ndo bata Gusii bakonyero Busongo derby banyero Ndizi derby banyero Gusii derby ekoreta amwe team ya Shabana FC na Gusii FC na weekend ya eta iwarengea Gusii yentunda ya gatano gati yabo na ase Gusii ya nige team ya Gusii FC tyanero buyubwa yo butangani temeteo se ngwarengegetie litkeli ritukeri na rengegetie senginjo na gwate assignment yenda agegeti Kenya maiya sana ireta umrawane wa muruga bachwa Nyamira United ndagera ikwa yonta machiwa yonda ke team ya Gusii FC konyara kubua Gusii derby Gusii FC kero ya rwa kana Shabana ekero na arikurigere na bana arochenga Gusii FC na waya ngira kiriko wini senginjo mara ange kero konyora wake derby timu nero konyora abatiotireri bakoranga nererense aseta pirio konyogerense mara ange na bakonyara nere gutora chimu na oikerbio nyumo mopiro yo tara kwamba batiotireri abange barota Shabaneko igo igi yaete Gusii chinguru bagacheza batabati pressure ndake kira kwa na Gusii FC ko soli bila pressure trachi kwa ndense ya kabire studio banyare gotorora ndake ose banyore eguri ante ko bage kobe kuno mo Gusii saira sese ko soli echu kiteka chetigere tangi kiteka 10 sana mate wiki yaita Ndizi TV na watu arenge live kuroga tikia Gusii Stadium toro ko letera Gusii ya mase ya mwense ya kabire studio kairete bakobata ndake na eguri anyate ko bakobe kune timu ya Gusii FC banyare ko totebi tuna korana ki amachibu wa yu arenge korende Gusii ya yura yodik ene Gusii entunde
ya gatano gatie timu echi Chigosori isato cherire bunedro egosore ya mo Shabana FC ekabwa na egosore ne Gusii FC abwire na kiora tebe what is the impact of such results na rivalry asenko ya Gusii nanyango waje game ya Shabana Gusii ibera ari awendo ende yarenga ari naroko Francis stadium nyango gotoko Robert egende wase maybe a team konyole lusa ye lusi yobwata ndi mugachizo mupira onde mabugo itu nya maybe pressure yobwata se na onya nayo utangena se tep nya pressure yobwata ga ari oja ore taso mupira na ndi kwanya kuitu mon ya somo mpira yo Gusii na Shabana ndora nyara kote Shabana babwate pressure nyingi plus mbanya usiku Gusii mo chairman iyo birengeri bingi bya better disturbed iyo aso Gusii mpira oyu tarike kone but tigaba mera na maybe second league kero cha weekend ali baranya ko roneri ne yo kubwa eka ndaka ntonde sema ya kabere stro torandake na kieguri ya begutugwetere free kick ese gosore ya Gusii derby aba attackers balibe timu ya Gusii FC anyora libagarigia sana korneria konyara kogenda onyara gotebigu aigaya ya korendere fariote baya narorekio nigego chikobane foul gochia se timu ya Gusii FC na ndake wono turarorenchera kiomo goalkeeper gwe timu ya Shabana FC Ngosi ranyare kobeka ewoli eyo ase gosori yana mogosori Wycliffe Nyangechi na gwate experience kanne sana gechi foul bune chiga wiki ya eta na nyara kubunga Kibera Black Stars asa renge distance bune yeiga ndo charia wole kunya kovangwa buya ndo chepita ugechi kwa hata kutubeko botambe bwaye goalkeeper konyara kone kirege ntombi yakere Nsemeria 18 yard box bagweto mago aka Oba chama ni na bokere sota na Gusii FC wamefamia lango la Shabana mara kadha wa kadha korokorenza ma akabere studio ndake bunegori yake tukuru wali na kunyara kobake gosoana nyarabone timu ya Shabana FC abireke kutanga na imia league ya National Super League sikunyara gosoiri Chigosori kiande tara city gosori ende yonse gosori ya 10 kagosori amone timu ya Kibera Black Stars ase gosori yeyu timu ya Kibera Black Stars ikaengere timu ya Shabana FC goria ya Masivosa gosori ya 11 ya Shabana imia league ya National Super League kagosori na Gusii FC ikaengerwe goria ya Masivosa gosori ya 12 ya Shabana FC ime ya National Super League kwa yero yalire makali yogutabekana asebono Shabana yalire point ya mwase so libagwa tegati yabo na timu ya Migori Youth FC krokorere consistency ya timu ya Shabana FC yachake ligi buya andake goikarabone torere andake yasiri concentration 3 games no win no goal na kiora tebe nje ndatebe nga Shabana koranga mpaka watu gore magitekera wa timu ichinene ichi cyabere chiko bangere kagaragara ko yiri Kibera Black Stars no ere goragia setebo Gusii no ere goragia setebo iya koranga Shabana ambara twaro manyigo itabari bare they are competitors na ekero ase rivyo tali konyara goite competitor yao at the end of the day na bora nyorenga nguchire ukumisa na nekero promotion yo chikokoro kwanyaranga competitors wa ekero ba goite kwanyara ba goite irite kayomo gege kine Shabana batakire korienda tango utakire kora ite rival yao kwanza andake tinga kieche chuketo kwa timu ya Gusii FC nero andake mage timu ya Shabana FC ko na Kibera Black Stars Gusii FC kanyora Kibera Black Stars ikanyegorega tiki ya Gusii Stadium Gusii FC kanyora timu ya Renge igoro yaye timu ya mkene na Shabana FC kanyara kobage konye ikora korwa bwa sori timu ya Gusii FC nero atore gosori amone timu ya Kajiado FC wiki rit kuria Jumatano na ase gosori ya yuandake ambulance kabati ya bwate bintu byonsi byaga neiri Gusii FC kagire gosori yo nandake amachika FK fanya rekobwatigu Gusii FC bara yagobo buyese gosori yeyu ne chi point bere kwane kunandake Gusii FC rachiko bange chi point ibere magaye timu ya Shabana FC etara gosori yabo ya 12 isekwa guchi point andaka ase gosori ya timu ya Kajiado FC etana nete ambulance ikeranete bwate bintu byonsi ase gosori yo nkirora tebe igoro ya Gusii FC andaka kere lige gochaka abange bajirugete underdog lakini wikaraboni iga yane kiriandake ne bwate character yo compete ya league ye kwirina mega kero to kwa na bot kiateka committee Gusii FC ni go ya bete regulated go cha division 1 but kero FKF ya so mangana imge HKC ga Gusii kanyara go ko balite india se National Super League no Gusii FC ko ruga go cha waka as a National Super League ga they have anything to lose we are the like chiesa maybe maintain as a league but kero ya to chiesa ya nyoro some surprises eta vaneti
nyaro ko mipira gocha iko musti na gimip Kenya ko bakon ndake obo buye bononte ben surprise raudia kunyurukane surprise ere surprise ose ere deliberate yite kaba surprise na vera ave deliberate ye korokinga management ya Gusii FC ngonya ko improve bage na amba bamanyire kikeri bana igo korekera bakwire timu segeti anyara buna gwikira bone ni timu ya Gusii FC ebate unbeaten run ye Chigosori 10 ime league ya National Super League tara Chigosori ndio sese kuri Jumatano anyara gutwara egosori ya segeti kya Gusii Stadium igotorera ndake ngikiria nyare ko bakegonchoreria Chigosori kurenda Chigosori ende nigo onyama chibu ikira machibu tu agwate omweri ya Chigosori ya Kibera Black Stars amone timu ya daraja ni gogo ni timu ya daraja ni gogo yade ngevosio onyagosori ya nyara ko bagekora na machibu ayu andake na berabe afueni ase timu ya Shabani afise enjoy timu ya Kibera Black Stars nere kunyinyunganero angari kurende ntomanya ninkikira nyare ko base Chigosori chirebo sisengenche biro torigeri bwango bwangase Chigosori chiri chia Kenya Premier League charo beri ko Gosori gulero iga egosori gati ya Nairobi City Stars amona Ulinzi Stars ni timu ya Ulinzi nyara konyoro bwibe chigoli bera sibosa Bandari FC yare ko Gosori amone timu ya Bidco United Bandari FC 2 Bidco United 0 egosori ende gati ya Gor Mahia wako yoroka Gor Mahia Sirkal Gor Mahia Kogalo ware kosori amo na timu ya Police FC nego Gor Mahia nyara goikora abanyanyi mbochigori berase egoria yemo gwikira bone ye kunyara komento munganyobo ase batanga ine gwikira bone ge league ya FKF Premier League Kakamega Homeboys yare kogeni timu ya Vihiga United na ndakanyora ebubwe goria ya Masebosa gosori gati ya Mathare United amo na Wazito FC timu ya Mathare obubwa egoria ya Masebosa na gosori gati ya Talanta FC timu ya kunyara koro kibwa na omoroke monene Ken Kenyatta yanara kwenda makaliyo gutabeka na mone timu ya Nzoia Sugar Sereroiga andake gosori okayatwara gol ne gosori gati ya timu ya Gor Mahia FC na Police FC engenchaira yodinerili kiriguri ile gosori ya Gor Mahia na Kenya Police gosori ya ringengo musana yaba fansa banga baga ndikonyara korgeli Gor Mahia gere ya ringe like number 4 ya the 3 games atand nyo tumga game chaba atand ko gutangana setepo yase game ya rero kenos maganya ko kunyarikan badilike ko sema Gor Mahia nyadi ne maduko ko defeat team jire goro ya team jire chingong ko Kenya Police ne wate waso efubuka but Gor Mahia atemire ko defeat away igase injina mpira mete Gor Mahia ngubo ya renge jige Gor Mahia so ire goro gari gobera kangusana konyirusi oro ndake krabane ne timu ya Gor Mahia FC go iro mongani gwachi point inya ase league ya FKF Premier League Chigosori 15 nemo ebati point 35 na ibere namba ibere Nzoia Sugar Chigosori 15 na ibere point 33 KCB Chigosori 15 nemo point 33 Police FC namba inye Chigosori 15 nemo point 23 Ulinzi Stars Chigosori 15 na ibere point 23 chigol na chiko atanana Taska FC Chigosori 15 ebati Chigosori ibere tara Gosori games in hand point 23 tugochokole ase league ya FKF Premier League la season Taske kabwa korende ligiyo kanyara koba illegitimate league nikora tebe entunde yandake tuamanyire front runner sebe league ya wikira wana ekero Gor Mahia karo ya tanganire togote banga imeenda hii Gor Mahia na ubagire ikiriko irage season ye lakini gaende no gusaba kwa ne timu ya Sofapaka ne yaro dotemete ike no namba 3 Teva Sofapaka tiende mikunye ligi tochire namba 15 mie ligi ya FKM Premier League guchinza ndo Nairobi City Stars Wazito FC amone timu ya Vihiga United ayungati aliagendeta samangana yenkuyo ya ansemo ense ya Kenya tochiko ndo mutimo komo keigo to na se chituka torore vya sare kemo bibere bitatu iga tukurana ensemende ya kabiri ya studio nare kwenda ime ya UEFA Champions League ndwaro randa ke chitimu chikonyara guikoru sana tinkwano yo nombo Liverpool tindi gokwana kende yonsi tindateba joke lakini ngosekali motima komiko to koirana tumenya Liverpool ngike gia kora kiogoseki